Nyob saum ntuj zoo dua ntag. Nyob saum ntuj zoo dua ntag ntiaj teb no, yog peb muaj siab tsaug ntshai peb yuav pom peb tus Tswv Yexus twb mus ua ntej, ua lub tsev rau peb nyob zoo kawg nkaus. Tshuav tsis ntev Tswv Yexus coj peb mus nyob saum ntuj thiaj tsis khwv. Tshuav tsis ntev Tswv Yexus coj peb mus nyob saum ntuj thiaj tsis khwv. Nyob saum ntuj cov uas ntseeg nyob ua ke, sawv daws yuav qhuas tus Cawmseej Yexus. Peb twb li kev nyuaj siab kev txom nyem, tsis muaj ib nyuag qhov txhawj txhis mus. Tshuav tsis ntev Tswv Yexus coj peb mus nyob saum ntuj thiaj tsis khwv. Tshuav tsis ntev Tswv Yexus coj peb mus nyob saum ntuj thiaj tsis khwv. Peb yuav nco koj tshav ntuj mus ib txhis, kom txij Yexus ua peb tus Cawmseej, kom yeej muaj lub siab dawb lub siab ntsoov, kom pab peb tau kev zoo ib sim neej. Tshuav tsis ntev Tswv Yexus coj peb mus nyob saum ntuj thiaj tsis khwv. Tshuav tsis ntev Tswv Yexus coj peb mus nyob saum ntuj thiaj tsis khwv. Zaj 222, kuv cia siab thiaj los ntseeg. Kuv cia siab thiaj los ntseeg Yexus, yav tom ntej yuav mus saum ntuj, muaj lub neej hauv ntiaj teb tsob plhuav, pom Yexus tim ntej tim muag. Muaj ib hnub kuv yeej yuav pom nws, ntsia ntsoov nws kuv yuav tsis dhuav. Niaj hnub no tsuas pom zej zuag xwb, kuv yuav pom tim ntej tim muag. Kuv tsis neej nyob hauv ntiaj teb no, nyob ib pliag tsis tsuas tsis kho. Kuv yuav mus nrog Yexus nyob tes, ib txhis mus tsis paub txom nyem. Muaj ib hnub kuv yeej yuav pom nws, ntsia ntsoov nws kuv yuav tsis dhuav. Niaj hnub no tsuas pom zej zuag xwb, kuv yuav pom tim ntej tim muag. Saum ceeb tsheej tsis muaj neeg quaj ntsuag, yeej tsis muaj kev ploj kev tuag. Neeg tsis tshais tsis nqhis muaj npluag mias, txhua cas Yexus twb npaj cia. Muaj ib hnub kuv yeej yuav pom nws, ntsia ntsoov nws kuv yuav tsis dhuam. Niaj hnub no tsuas pom Yexus xwb, kuv yuav pom tim ntses tim muag. Kuv mus nyob ntawm Yexus xub ntiag, cov ntseeg pem Yexus plawv tiag, tau zoo nyob sawv daws kaj siab lug, nrog Yexus nyob ntev dhawv mus. Muaj ib hnub kuv yeej yuav pom nws, ntsia ntsoov nws kuv yuav tsis dhuam. Niaj hnub no tsuas pom Yexus xwb, kuv yuav pom tim ntses tim muag. Zaj 163, kuv zoo siab kawg. Zoo siab kawg kuv tus Tswv Yexus, koj txoj kev kaj ua kuv ntej, kuv lub txim koj tsis mus huv si, koj muab kuv lub txim pov tseg, nrog koj mus maj maj mus, nrog tus Tswv Yexus mus, nrog koj mus mus ib txhis, nim no mus tsis tso tim. Tso plhuav tseg peb qhov txhia qhov chaw, tseg kev dab thiab kev ntiaj teb, ntsha ntev kuv tsis pom mus txog twg, koj pab kuv, kuv thiaj li dim. Nrog koj mus maj maj mus, nrog tus Tswv Yexus mus, nrog koj mus mus ib txhis, nim no mus tsis tso tim. Tswv Yexus qhia tias yog txom nyem, thov koj pab txhob rau kuv qhib, pab lawv kuv lub txim huv si, koj pab kuv, kuv thiaj li dim. Nrog koj mus maj maj mus, nrog tus Tswv Yexus mus, nrog koj mus mus ib txhis, nim no mus tsis tso tim. Peb los hu nkauj li no xwb, peb yuav los kawm Vaj Lug Kub hmo no. Peb yuav los mus kawm ib zaj pab rau peb kev ntseeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Uas raws li Vajtswv txoj lus, raws li Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Mathais qhia li no hais tias, yuav tsis muaj leej twg paub caij paub nyoog lub sij hawm uas tus Tswv Yexus yuav rov qab los. Tsis muaj leej twg paub caij paub nyoog lub sij hawm tus Tswv Yexus rov qab los. Yog li ntawd mas hmo no peb yuav los mus kawm txog qhov uas peb yuav ua siab ntev tos. Seb nws yuav qhia li cas rau peb. Ntau zaug peb kawm Vajtswv txoj lus ces peb yuav tsum to taub kom zoo. Qhov ntawm no yog peb tsis paub lub sij hawm twg tus Tswv Yexus yuav rov qab los, tab sis peb hmo no peb yuav los mus kawm tau ob nqe Vajluskub nyob rau ntawm Malakaus. Tag kis no peb twb tau kawm me ntsis, no peb yuav los kawm tso ob nqe ntawm Malakaus tshooj 5 nqe 7 nqe 8 no. Peb yuav los kawm ob nqe no mas peb ua tib zoo no mas kuv muab coj los nyeem rau peb mloog seb ob nqe no hais li cas rau peb. Yog li ntawd peb ua tib zoo mloog. Yog li ntawd cov kwv tij, nej yuav tsum ua siab ntev tos hnub uas peb tus Tswv Yexus los. Nej sim ua tib zoo saib tus ua liaj ua teb saib, nws ua siab ntev npaum li cas tos lub caij nws yuav sau qoob loo. Nws ua siab ntev tos nag ntuj tshiab thiab nag ntuj tsaug. Nej yuav tsum ua siab ntev ib yam li nws. Nej tsis txhob txhawj rau qhov twb yuav txog hnub tus Tswv Yexus los. Ntawm no mas nws qhia txog qhov uas tus Tswv Yexus los lossis qhia txog qhov uas Tswv Yexus kom peb ua peb lub neej li cas ua mas peb thiaj li ua tau lub neej uas zov tos. Yog tias peb paub hais tias, txawm ua li kuv twb hais tag, yog peb paub hais tias Tswv Yexus yuav los hnub twg no ces peb yuav tsis ua siab ntev li tos. Tab sis Vajtswv txoj lus qhia tias tsis muaj leej twg paub caij paub nyoog uas Tswv Yexus yuav rov qab los. Tsis tas li ntawd xwb, peb yuav tsum to taub kom tshaj qhov ntawm no. Qhov ntawm no nws yog ob qhov uas tseem ceeb kawg nkaus, ob qhov uas tseem ceeb kawg nkaus. Mas peb yuav tsum muaj ob qhov ntawm no nyob rau ob nqe Vajluskub no. Twb me xej, peb yuav tsum nco ntsoov kom muaj ob qhov ntawm no mas peb thiaj li yuav ua tau, peb thiaj li yuav tos tau Tswv Yexus rov qab los. Qhov ib mas peb yuav tsum tos Tswv Yexus tuaj pab peb txhua yam txhua tsav nyob rau hauv peb lub neej. Qhov ob mas peb thiaj li yuav ua tau siab ntev tos txog hnub uas Tswv Yexus rov qab los lossis tos mus tag peb lub neej txoj sia lub zog. Mas qhov uas hais tias mus tag lub neej txoj sia lub zog mas qhov no tsis tau txhais hais tias Tswv Yexus yuav tsis los. Tiam sis uas peb nco ntsoov tias peb txoj kev ntseeg yuav ruaj khov kho mus txog hnub uas peb tag sim neej. Txog hnub peb tag sim neej txawm yog Tswv Yexus tsis los los peb txoj kev ntseeg nyob ruaj khov kho ces qhov ntawm no thiaj li yog qhov uas peb ua tau siab ntev tos Tswv Yexus. Yog peb tsis muaj qhov ib uas kuv hais ntawm no hais tias ua siab ntev tos Tswv Yexus tuaj pab, ces qhov ntawm no peb yuav ua tsis tau qhov thib ob mus, peb yuav tos tsis tau Tswv Yexus ib zaug li. Qhov nyuag uas nyob rau hauv lub neej no Vajtswv txoj lus qhia nyob rau ntawm Mathais tshooj 6 nws qhia meej meej li no hais tias nej yuav tsum cia xub cia Vajtswv los kav nej lub siab rau nej thiaj li muaj ib puas tsav yam. Mas yog qhov ntawm no peb twb ua tsis tau siab ntev, qhov niag me me uas nyob rau hauv lub ntiaj teb no ib nyuag pliag xwb, Vajtswv twb tsim tej no twb pub tej no ib puas tsav yam no rau peb lawm, peb twb ua tsis tau siab ntev. Yog li ntawd mas qhov uas Tswv Yexus qhia tias thaum kuv yuav rov qab los ntawd mas tsis muaj leej twg paub li, mas qhov ntawm no peb haj yog ua tsis tau siab ntev. Mas peb yuav tsum to taub kom zoo zoo li ob qhov ntawm no, ob qhov uas tseem ceeb kawg nkaus. Luag muab ces tus neeg uas nws ua liaj ua teb no coj los mus piv txwv rau peb, yog li ntawd mas nws muaj ob qhov uas peb yuav tsum paub nyob rau ntawm no. Nws hais tias tos nag ntuj tshiab thiab tos nag ntuj tsaug. nws ua siab ntev tos thaum uas nws yuav sau qoob sau loo. Sau qoob sau loo yog hais txog tej koob hmoov uas peb yuav tau, mas nws tsis tau hais tag nrho tias peb yuav tau txhua yam uas nyob rau tom hauv ntej uas yog hnub Tswv Yexus rov qab los, lub ntuj thiab lub ntiaj teb no yuav ploj ntais mus, tsis yog yuav tag nrho li hov. Yog peb cia siab li hov xwb ces, peb cia siab li hov peb ua ywj peb lub siab xwb no, mas peb yeej tsis pom txhua yam uas thaum Tswv Yexus rov qab los yog. Cov neeg to taub zoo zoo li hov, mas qhov ntawm no Vajtswv ua hais rau kom peb ua siab ntev. Txhua yam peb ua peb lub neej peb yuav tsum paub tseeb li no hais tias peb ua siab ntev tos Vajtswv. Tos Vajtswv, peb tsis txhob tsawm ua peb lub neej mus raws li peb lub siab nyiam. Peb yuav ua li cas peb cia li ua raws li peb lub siab nyiam, qhov ntawm no yog qhov uas peb yuav tos tsis tau Tswv Yexus ib zaug li. Qhia rau nej cov me nyuam mas nej nco ntsoov, nej nco ntsoov li no hais tias yus lub neej mas nws muaj ntau yam tiam sis Vajtswv yog tus uas coj yus txoj hau kev. Yog yus cia Vajtswv ua tus coj yus txoj hau kev lawm, yus ua siab ntev mloog nws lus lawm, li no mas yus yuav tsis mus yuam kev, yus yuav tsis ntsib teeb meem, yus yuav tsis ntsib kev nyuaj siab, yus yuav tsis tag kev cia siab. Vim li cas neeg ntiaj teb pheej muaj kev ploj kev tuag, pheej muaj tej kev nyuaj siab, pheej muaj kev ywg li ub li no, pheej xav mus noj tshuaj tuag, pheej xav mus dhia tsuas dhia zeb tuag, cov no yog vim li cas? Vim lawv tsis ua raws li Vajtswv, lawv tsis ua siab ntev tos thiab lawv tsis muaj Tswv Yexus pab. Mas qhov ntawm no yog qhov lawv tag kev cia siab, lawv tos tsis tau qhov nyuag me me uas nyob hauv lawv lub neej xwb. Mas twb tsis hais tias qhov uas yuav mus tos Tswv Yexus tom qab uas Tswv Yexus yuav los saum qaum ntuj los rov qab los no na, twb tsis hais tias qhov los. Qhov nyuag me me no mas luag twb tos tsis tau lawm, luag twb mus ua kev phem kev qias ua raws li ywj yus lub siab. Qhov ntawm no los mas tej uas yus ua siab ntev tos es Vajtswv yuav qhia rau yus, Vajtswv yuav pab yus, Vajtswv yuav foom koob hmoov rau yus, qhov no yus twb tos tsis tau lawm thiab. Yog li ntawd mas yus yuav ua tsis tau yus lub neej haum Vajtswv siab ib zaug li. Es Vajtswv kom yus ua li no, yus ho mus ua li tod. Vajtswv kom yus mus txoj no, yus ho mus txoj pem. Qhov no yog qhov uas yus tsis ua siab ntev. Qhov ntawm no mas tseem ceeb yog qhov uas Vajtswv txoj lus qhia thiab yog qhov uas yog mloog lwm tus qhia. Mloog lwm tus qhia ua siab ntev, muaj hauj lwm dab tsi twg los yus ua siab ntev. Txhua leej txhua tus uas lawv ua siab ntev mas Vajtswv coj lawv txoj hau kev mas lawv tau txais koob txais hmoov. Lawv tsis thooj li cov uas lam tau lam maj nroog mus xaiv lawv lub neej. Lawv lam tau lam mus maj nroog mus xaiv lawv txoj hau kev taug, mas cov no mas yog cov uas yuav raug kev puas tsuaj sai li sai. Kuv muab ob tug uas txiv tub coj los mus qhia rau nej. Muaj ob tug txiv tub no nyob rau ntawm phau ntawv Chiv Keeb mas nws qhia txog nim no Anplahas thiab Anplahas tus tub uas yog nws tus kwv los yog tus tij laug tus tub xwb. Mas ob tug no mus nyob ua ke, ob tug no mus nyob ua ke mas ob tug no mus ua nim no mus, Vajtswv hu kom Anplahas no nws tsiv tawm hauv nws lub teb chaws mus mas thaum no nws mus mas nws thiaj coj nws tus tub ntawd mus, tus ntawd mas nws yog tus tub kwv tij xwb, nws mas nws coj mus mas thaum ob tug no mus txog rau ib lub teb chaws ces uas nim no tej tsiaj txhu los coob ho nyiaj txiag qhov txhia chaw los muaj ntau, tub mab tub qhe los muaj coob no ces thaum no ces pheej mus nyob ua ke ces cov tub qhe no sib cav sib ceg tuaj vim rau qhov tias lawv tej tsiaj mus sib ntsau sib tom sib ua li ub li no nrhiav txeeb dej haus lus txeeb zaub noj tej lus no ces thaum ces cov tub qhe sib ceg tuaj no ces thaum no ces Anplahas thiaj li hais rau nim no tus uas tub ntawd nws yog hu ua Lauj mas nws thiaj hais li no tias, saib los txog mas ntshe yuav nyob tsis tau ua ke. Teb chaws kuj dav tsawv thiab ces wb yuav nyob ua ib qho li no xwb ces ntshe yuav tsis tau. Yog nyob li no ces tej chaw uas wb nyob ua ke no yuav nqaim zog lawm, ces wb yuav tau faib nyias mus nyob nyias ib qho uas dav zog thiaj li tsis muaj teeb meem. Ces nws hais li no ces nws thiaj li hais tias, yog li ntawd ces muab tso cai rau koj ua tub es koj xaiv, koj xaiv seb koj nyiam nyob sab twg, koj nyiam nyob sab laug no ces kuv mam li mus nyob sab xis, ho yog koj nyiam mus nyob sab xis no ces kuv mus nyob sab laug. Nws yog txiv ntag, tsim nyog nws ua txiv mas nws yuav tsum xaiv ua ntej, tiam sis nws txo hwj chim, mas nws thiaj li cia tus tub xaiv ces tus leej txiv hais li hov tas ces leej tub xaiv kiag ntag tsis tas nug. Nws pom kiag lub tiaj tsov ntsam taug muaj dej ntws nto ho muaj hav nyom ntsuab xwb xiab ho hav tiaj twb ntees mas zoo tsis zoo li mas nws tias, lub no ntag, lub no mas yog kuv lub ntag. Nws cia li xaiv kiag qhov ntawd ces nws cia li mus ua vaj ua tsev nyob rau qhov ntawd. Tiam sis Anplaham nws ua siab ntev, ua siab ntev, ua siab ntev tos. Thaum uas tus Lauj no nws ncaim mus lawm mas nws mam li hnov Vajtswv hais rau nws. Thaum Lauj ncaim Anplaham mus lawm mas Anplaham mam li hnov Vajtswv hais rau Anplaham hais tias, koj txhob txhawj, kuv yuav muab lub teb chaws no tag nrho huv tib si rau koj thiab koj cov xeeb ntxwv ua nej tug. Yog li ntawd peb yuav tsis mus muab zaj no coj los mus nyeem, tiam sis qhov no peb pom tom qab zoo li cas uas ob tug no sib ncaim mus tau ib ntus tsis ntev xwb, tus uas hu ua Lauj no nws mus nyob rau lub teb chaws uas muaj tiaj ntsa muaj tej zoo kawg nkaus ntawd. Vajtswv txoj lus qhia tias lub teb chaws lub tiaj ntawd mas nws zoo nkauj kawg nkaus mas zoo cuag nkaus li lub vaj Edees uas thaum ub Vajtswv tsim rau Nkauj Iab thiab Ntsaum Oos nyob. Mas nws ntshaw kawg nkaus mas nws ntshaw lub ntiaj teb lub teb chaws ntawd kawg nkaus nws nyob rau ntawd no tiam sis zoo li cas tau tsis ntev tom qab ntawd yeeb ncuab tuaj ntes tuaj ntaus lub teb chaws ntawd ces lawv muab tus Lauj ntawd nws ntes kiag cab lawm huv tib si sau tag nrho tej ib puas tsav yam huv tib si cab. Mas tom qab no mas Anplaham tseem yog tus uas mus cawm Lauj dim rov qab los. Muaj li uas plaub tus vaj ntxwv, muaj li plaub tus vaj ntxwv mus tuaj ntes tuaj ntaus lub teb chaws ntawd mas lawv tuaj mus txeeb tuaj mus ua fuab tag nrho tej teb chaws ntawd mas lawv ntes Lauj thiab Lauj poj niam me nyuam huv tib si mus thiab. Mas txawm yog tej vaj ntxwv muaj npaum ib vaj ntxwv thiab tub rog coob kawg nkaus li los vim Vajtswv nrog nraim nim no uas Anplaham. Anplaham nws nyob hauv ib lub zos xwb, nws tsis yog ib tug vaj ntxwv twg tiam sis nws nyob hauv ib lub zos mas tej tib neeg kuj tsawg kawg nkaus li. Nws mus xaiv cov neeg uas nyob rau hauv lub zos hov tau 180 leej xwb. Tau 180 leej xwb mas nws mus cawm tus Lauj no mas nws mus ntes tau mus ntaus tau cov yeeb ncuab hov tag nrho thiab nws cawm tau Lauj rov qab los. Mas nej nco ntsoov qhov no seb, nyob nrog nraim Vajtswv, nyob ti zeg rau ntawm Vajtswv, Vajtswv yuav pub yus ua tau ib puas tsav yam, yus yuav ua neej nyob sov siab so, yus yuav ua tau yus lub neej haum Vajtswv siab. Es Vajtswv txoj lus thiaj li muab nim no Anplaham lub neej coj los mus ntuas peb niaj hnub nim no nyob rau ntawm phau ntawv Henplais nws qhia txog tej no tag nrho. Nws vim txoj kev ntseeg uas Anplaham ntseeg no, Anplaham lub koob lub npe niaj hnub no tseem nrov ntsha moo lus rau peb. Tiam sis Lauj lub npe ces ploj tom qab uas Anplaham cawm dim los mus. Vim Lauj los nyob rau lub teb chaws ntawd ces tom qab uas Anplaham cawm tau Lauj tawm los lawm los nim no Lauj tseem rov qab los nyob rau hauv qub vaj qub tse ntawd ces nyob tom qab tsis ntev ces Vajtswv tso hluav taws los mus kub, los mus hlawv lub nroog Xaus-doos thiab lub nroog Kaumala ntawd ces nim no ob lub nroog no kub hnyiab ces Lauj cia li los mus poob kev txhaum, Vajtswv los cawm Lauj ib zaug zaum ob thiab. Los mus cawm Lauj vim hlub Lauj kawg nkaus li los Lauj tsis paub li tias Lauj tseem tsis ua li Vajtswv hais thiab. Thaum uas Vajtswv yuav tso hluav taws los kub ob lub nroog ntawd ces Vajtswv twb hais tias koj yuav tsum siv zog khiav, siv zog khiav tiag kom mus txog tim tej roob uas siab. Nej mus mas nej tsis txhob tig saib qab kiag li, yog nej tig saib qab ces nej yuav tuag. Ces thaum lawv mus ces Lauj tus poj niam ntshaw kawg ntawd ces Lauj tus poj niam ntshaw cov kev plees kev yig kev ua kev nplua nuj hauv lub nroog ntawd. Twb yog vim li ntawd ces Lauj tus poj niam thiaj tuag kiag, ua khov kiag ua ntsev lawm. Ho Lauj ces Lauj los mus ces Lauj cia li ntshai lawm, tsis kav los mus nyob nrog rau luag lwm tus lawm, tiam sis nws xav tias yog ob lub nroog ntawd kub hnyiab xwb ces ntshe tag ntiaj teb kub hnyiab lawm no ces lawv mus tsiv mus nyob rau pem hav zoov ces thaum no ces mus poob kev txhaum rau pem. Vim nws tsis ua siab ntev tos Vajtswv, ua tib zoo mloog Vajtswv, ua tib zoo ua li Vajtswv hais. Tsis ua tib zoo li Vajtswv hais, yus tsis ua siab ntev, yus mloog tag los yus tsis yuav. Peb pom rau nyob rau ntawm uas Vajtswv los cawm uas nim no Lauj ntawd mas Vajtswv ob tug tub txib tub qhe twb los hais kiag rau Lauj tias kav tsij ntsawm ntsoog los mas, maj ntsoog yuav mus tam sim no los mas, tiam sis Lauj tseem xej pheej ua xyem xyav thiab. Tus neeg uas nws ua xyem xyav nws xej pheej tsis cia siab tsis ntseeg pes tsawg li. Thaum kawg yuav tag lawm tiag tiag, Vajtswv ob tug tub txib thiaj li tsawv nkaus Lauj thiab Lauj poj niam me nyuam tes cab khiav mus. Mas qhov no twb tsis tau tias yog Lauj ua li Vajtswv hais. Mas twb yog vim li no mas peb ua peb lub neej peb yuav tsum paub thiab peb yuav tsum to taub kom txog qhov ntawm no. Peb ua peb lub neej kom siab ntev, ua siab ntev tos, muaj lus xaiv lus ntsuas, muaj lus teeb meem li ub li no, muaj kev mob kev nkeeg, muaj yam twg ua siab ntev mas. Ua siab ntev, kuv twb qhia rau nej ntau zaug lawm tias ua siab ntev, tsis txhob txawm maj, tsis txhob txawm maj npau taws, tsis txhob txawm maj txiav txim. Muaj teeb meem muaj xwm txheej dab tsi yus ua tib zoo tias, yog muaj qhov no ces ua siab ntev peb mam li ua sib taug, yog tias zoo li no lawm no los raug tias sib pab li cas peb ho sib pab. Yus ua tib maj mam teb tib maj mam hais xwb. Cov neeg uas nws tsis muaj lub siab uas zoo li no, nws muaj hlo ib nyuag qhov teeb meem me me mas nws cia li npau taws kiag. Hais kiag ob los peb los mas npau taws kiag no mas nws ua hauj lwm tsis tiav. Feem coob mas cov neeg ua no mas puav leej yog cov swb, puav leej yog cov swb. Twb yog li ntawd mas hmo no peb los kawm txog qhov uas peb Vajtswv txoj lus qhia rau peb tias yuav tsum ua siab ntev. Ua siab ntev no mas yog peb yuav tsum muaj ob ntu uas kuv twb qhia tag lawm. Yog peb tsis muaj ntu thib ib mas peb mus tsis txog ntu thib ob ib zaug hlo li. Qhia rau nej paub, nej txhob hais tias, tos Tswv Yexus rov qab los xwb, yeej tsis tau tau los lossis yeej tsis tau paub tias txog hnub twg hmo twg, nej txhob khav txog cov no. Txhob khav txog cov no. Khav kiag qhov uas yus ua tau, yus ua tau siab ntev rau txhua txhua yam nyob hauv yus lub neej. Nyob hauv yus lub neej mas yog yus ua tau li no, ces qhov no yus thiaj li muaj feem muaj tus yuav tos tau Tswv Yexus rov qab los. Thaum nws rov qab los, nws los saum ib nta ntuj, nws los hu cov ntseeg mus, koj thiaj li yuav hnov. Yog tias koj ua tsis tau qhov nyuag me me uas nyob hauv lub ntiaj teb no ces koj yeej ua tsis tau yam uas nyob saum ntuj li. Koj lub neej koj yeej twb tsis tau txais yam me me nyob hauv lub ntiaj teb no, koj yuav ua cas ua mus tau txais yam uas zoo kawg nkaus nyob saum ntuj? Yog li ntawd mas Vajtswv txoj lus qhia rau peb kom peb ua siab ntev. Qhov siab ntev no tsis yog tib qho uas hais tias tos Tswv Yexus rov qab los saum qaum ntuj, yuav los coj peb mus nyob saum ntuj ceeb tsheej xwb, tsis yog qhov ntawd. Yog tias peb tos qhov ntawd xwb mas peb yuam kev kiag. Peb yuav mus tau yog mas peb yuav tos txhua yam uas nyob hauv peb lub neej, txhua yam uas nyob hauv yus tus kheej, yus nyob rau hauv yus lub neej yus twb nrog tsis tau lwm tus, twb nrog tsis tau lwm tus sib raug zoo, luag hais twb tsis tau yus, qhov no yus puas yuav tos tau Vajtswv na? Yus yog ib tug neeg uas tawv ncauj kawg nkaus li, yog li ntawd yus puas yuav tos tau Vajtswv? Yus tsis muaj feem tsis muaj tus tos tau ib zaug li. Vajtswv txoj lus qhia nyob tau ntau qhov kawg nkaus tias Vajtswv xav kom peb sawv daws nyob sib haum xeeb. Qhov uas nyob sib haum xeeb yog qhov peb ua tau lub siab ntev, qhov no yog qhov uas haum Vajtswv siab. Nyob rau ntawm phau ntawv Mathais tshooj 7 nqe 21 mas nws qhia li no tias, nqe 21 22 mas nws qhia li no tias, tsuas yog tus neeg uas ua raws li Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej lub siab nyiam xwb mas tus ntawd thiaj li muaj feem muaj tus mus nyob rau Vajtswv teb chaws lossis los ua tau Vajtswv haiv neeg. Yog li ntawd hauv yus lub cuab lub yig, yus tsev neeg, yus cov kwv tij phooj ywg ib tug yus hais tsis tau ib tug li ne, yog li ntawd koj yuav cas ua tau haum Vajtswv siab? Qhov tseem ceeb tiag peb tib neeg yeej ua tsis tau raws li Vajtswv txoj lus ib nyuag qhov hlo li. Es yog li ntawd yus tsev neeg yus twb ua tsis tau haum sawv daws siab ne, yus tus txwj tus nkawm yus twb ua tsis tau haum siab ne, luag hais tsis tau li na, hais ib mas luag hais ib mas yus cav ob peb plaub tsib yim cuaj kaum tuaj xwb. Qhov no puas yuav tos tau Tswv Yexus mas? Mas qhia rau nej cov me nyuam nej paub no, yeej tos tsis tau Tswv Yexus ib zaug na, qhia rau nej paub me me. Yog hais tias tus neeg uas nws yeej tsis tau paub Tswv Yexus ib zaug no li, lossis nws yeej tsis tau txais yuav Tswv Yexus li ces txawm yog nws ua tsis tau nws lub neej zoo ib nyuag qhov hlo li los yog txog thaum uas nws yuav tuag hov luag tias koj puas yeem txais yuav Tswv Yexus no, nws ib nyuag ncaws hau xwb los nws yeej yuav hnov Tswv Yexus rov qab los. Tiam sis yog peb los twb los txais yuav tus Tswv Yexus lawm, twb tau los hnov Vajtswv txoj lus lawm, niaj hnub qhia lawm, tiam sis peb tsis kam ua ces qhov ntawm no, txawm yog peb yuav ua peb lub neej, peb yuav ua zoo npaum li cas los peb tsis kam ua li Vajtswv txoj lus qhia ces peb yuav tsis hnov Vajtswv. Peb yuav lees peb kev txhaum puas zaug txheeb zaug rau Vajtswv lawm los nco ntsoov tias peb yuav tsis pom Vajtswv yog peb tsis ua raws li Vajtswv txoj lus qhia. Mas nej nco ntsoov qhov no, yog nws yeej tsis tau txais Tswv Yexus ces nws tib nyuag ncaws hau xwb los yeej tau lawm ntag, yeej yuav tau mus nrog Vajtswv nyob. Tiam sis yog nws twb txais yuav Tswv Yexus lawm tiam sis nws tsis kam ua li Vajtswv txoj lus qhia ne, nws lam tau lam ua ywj ywg nws lub siab, hais ib, luag hais ib mas nws hais ob tuaj xwb, nws mas ntxeev li ub ntxeev li no xwb, qhov ntawm no nws yeej yuav tsis pom Vajtswv, yeej yuav tsis pom Vajtswv ib nyuag qhov hlo li. Mas qhov no nws yeej tsis kam ua li Vajtswv txoj lus qhia li. Tseeb tiag mas yeej ua tsis tau ib nyuag nqe hlo. Ces yog li ntawd thaum peb paub li no lawm ces peb yuav tos tau Tswv Yexus rov qab los, ces yog qhov peb tig los xyuas peb lub neej, tig los xyuas peb tus kheej zoo zoo seb peb coj peb lub neej zoo li cas ua lawm, peb puas ua peb lub neej uas tos Tswv Yexus. Tus neeg uas nws tos Tswv Yexus mas nws tsis yog tos Tswv Yexus laus nkaus xwb, tiam sis nws ua nws lub neej raws li qhov uas nws tos, raws li Vajtswv txoj lus kom nws ua siab ntev rau txhua txhua yam nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog muaj ib qhov mob nkeeg, ib qhov teeb meem, ib qhov xwm txheej dab tsi twg los nws yeej ua tau siab ntev, ua tau siab ntev hais tias Tswv Yexus yuav tuaj pab. Nws yeej to taub, tus neeg uas nws cia siab ntsoov rau Vajtswv lawm mas nws yeej to taub lo lus uas luag hais tuaj. Lo lus luag hais tuaj mas saib yog dag los saib yog tiag, mas qhov ntawm no nws yeej yooj yim ntseeg tau. Tiam sis tus uas tsis muaj Tswv Yexus mas feem coob nws ntseeg puav leej yog ntseeg lus dag. Nws twb ntseeg tej lus dag thiab tiam sis nws tseem mus dag luag los tseem muaj thiab. Mas cov no yog tej yam uas peb nyob deb ntawm Vajtswv, peb ua peb lub neej ywj peb lub siab lawm. Peb to taub Vajtswv txoj lus yuam kev mus deb heev. Peb xav hais tias peb ua li ntawd ces txog thaum peb ua siab ntev ces peb yuav pom Tswv Yexus rov qab los. Tsis yog, tsis yog, peb yuav tsis pom ib zaug. Pom tsis yog qhov peb mloog li Vajtswv txoj lus qhia, ua siab ntev. Vajtswv tias ua siab ntev luag yeej yuav ua saib tsis tau. Tej zaug tiag, tej zaug luag yuav ua saib tsis tau, tiam sis saib qhov ntawm yus tes hauj lwm, saib qhov ntawm yus tes hauj lwm. Qhov ntawm no mas kuv twb qhia rau peb tag lawm, kuv twb qhia rau peb tag txog, nyob rau ntawm phau ntawv Mathais lawm, lossis phau Lukas lawm. Mas nyob rau ntawm mas nws qhia li no tias tus uas yuav nrog tus Tswv Yexus mus mas nws yuav tsum tswj nws lub siab. Tswj nws lub siab mas qhov ntawm no Vajtswv txoj lus qhia meej rau koj thiab kuv peb sawv daws tau paub li no hais tias tswj lub siab mas yog tswj zoo li cas. Txhua yam uas Tswv Yexus qhia nyob rau ntawm phau ntawv Mathais mas nws qhia li no hais tias txhua yam uas nws nkag hauv yus lub qhov ncauj no tso hauv lub plab mas nws tsis muaj nuj nqis. Tej ntawd tsis tseem ceeb hlo li. Tiam sis txhua yam uas tawm hauv lub siab tuaj rau ntawm lub qhov ncauj mas txhua yam ntawd mas yog txhua yam uas muaj nuj nqis, es yuav tau tsim cov nuj cov nqis ntawd. Cov ntawd mas yog cov uas yus yuav mag txim, tsis yog cov uas yuav muaj yuav zoo rau yus, tiam sis yog cov uas yus yuav mag txim mas yog cov ntawd. Yus coj yus lub neej, yus niaj hnub coj yus thaum twg muaj mob muaj nkeeg me me xwb yus tias, twb yog puas tas kuv haus dej, kuv haus cov dej txiag no nws mob. Cov no puav leej yus yuav tsum tsim tag nrho. Muaj me me mob nkeeg xwb mas yus tias twb yog kuv noj qaub, yus noj qaub ntau zog lawm nws mob. Yus muaj me ntsis mob taub hau tej xwb mas yus twb tias puas tas twb yog tim kuv da dej, kuv ntxuav dej txiag na. Cov no puav leej yog kev txhaum, puav leej yog kev txhaum. Tiam sis cov noj haus thiab cov uas yuav muab ua li ub li no rau yus lub cev, cov tsis yog kev txhaum. Tswv Yexus qhia meej meej nyob rau ntawm phau ntawv Mathais mas nws qhia meej li hov lawm. Mas peb mus ua peb lub neej zoo li no mas peb yuav ua tsis tau lub siab ntev, peb yuav ua tsis yog li Vajtswv txoj lus qhia ib zaug. Ntau zaug mas yus tias twb yog kuv noj ntsev ntau zog lawm thiaj muaj mob li no. Tej no puav leej yog kev txhaum tag nrho. Rau qhov Tswv Yexus qhia meej lawm tias tej uas yus noj ntawm yus lub qhov ncauj rau hauv lawm mas tej ntawd tsis ua rau neeg ua txhaum ib zaug li thiab tsis ua rau neeg muaj teeb meem. Tiam sis cov uas neeg xav hauv neeg lub siab rov qab tuaj mas cov ntawd, cov ntawd mas yog teeb meem, yog kev puas tsuaj. Mas twb yog li ntawd, mas tswj peb lub qhov ncauj, tswj peb tus kheej, peb yuav tsum ua cov no ua ntej mas peb thiaj li muaj feem muaj tus tos tau Tswv Yexus. Thaum Tswv Yexus rov qab los peb thiaj li yuav muaj feem muaj tus tau mus nrog nws nyob, peb thiaj li yuav hnov. Yog peb tsis muaj qhov ib no ces peb txhob vam txog qhov ob, txhob vam txog qhov ob yuav hnov Tswv Yexus rov qab los. Es Vajtswv txoj lus thiaj li yuav muab coj los mus sau ib phau ib phau ib phau zoo li no, cob kiag ib leeg ib phau, nyias nyeem nyias phau, nyias noj nyias ntim mov, nyias ua nyias lub neej kom mus raws li Vajtswv txoj lus. Qhov no xwb. Tiam sis qhov uas nyeem Vajtswv txoj lus no yus twb tsis kam nyeem. Yog li ntawd yus yuav ua li cas mus hais tau tias yus yog ib tug yuav pub zaub pub mov rau lwm tus noj tau? Nyob rau ntawm phau ntawv Henplais los nws yeej qhia meej meej, nws yeej qhia meej meej hais tias twb tsim nyog nej ua tus qhia tau luag lawm tiam sis tseem yuav lwm tus qhia nej. Cov no mas yog cov uas yus tsis kam ua, yus xij pheej tias yus tsis tau hlob. Qhov no mas yog qhov tseem ceeb kawg nkaus. Yog li ntawd ces peb yuav tsum nco ntsoov tej no rau peb lub neej, peb txhob vam vam tias peb cia li ua txhua yam hauv peb lub neej raws li peb lub siab nyiam ces peb yuav tos tau Tswv Yexus. Txhob vam qhov no kiag li. Peb lub neej yuav tos tau Tswv Yexus ces yog qhov uas peb tig los xyuas peb lub neej seb peb puas muaj txhua yam nyob hauv peb lub neej, peb puas mloog Vajtswv lus xwb. Yog peb mloog Vajtswv lus ces Tswv Yexus yuav los nruab hnub hmo ntuj los peb yeej yuav paub yuav hnov xwb mas. Tiam sis yog peb tsis mloog Vajtswv txoj lus ces xyov nws yuav los kev kaj ntug nag kis los peb yeej tsis pom ib zaug li, yeej tsis pom ib zaug li. Ces peb nco ntsoov cov no, peb txhob mus ua peb lub neej ywj peb lub siab. Muaj qhov twg, muaj teeb meem li cas uas mas sib sab laj, sib hais, sib qhia, muaj kev kub ntxhov li cas uas yus ua tib zoo saib tib zoo xyuas. Yog muaj xwm txheej qhov twg yus yuav tsum muaj lub siab mos siab muag, sib hais sib qhia siab. Qhov ntawm no yog ib qho uas Vajtswv xav kom peb ua. Peb tsis txhob mus ua tus neeg uas khav theeb, yus xaiv yus txhua yam nyob rau hauv yus lub neej yus mus raws li yus pom zoo. Qhov ntawm no nws yuav ua rau uas yus raug kev puas tsuaj. Tsis tas li ntawd xwb, yog yus tsis raug kev puas tsuaj rau hauv yus lub neej los yus txoj kev ua neej yuav npam yus mus tag yus sim neej. Vajtswv txoj lus qhia rau peb paub li no tias Vajtswv yuav hlub cov neeg uas ua raws li Vajtswv txoj lus mus li ob peb txhiab tiam neeg. Tiam sis cov neeg uas ua phem mas Vajtswv yuav rau txim mus rau ob peb tiam neeg. Tiam no koj ua li no, lwm tiam koj tej me tub me nyuam kuj yuav ua li no thiab. Koj tej xeeb ntxwv, xeeb leej xeeb ntxwv kuj yuav ua li no thiab. Koj mus ua phem li no lawm ces tiam ntawd nws pheej yuav mus yuav mus li hov tom ntej. Tiam sis yog koj ua zoo lawm no ces koj hloov kom ua zoo lawm no ces Vajtswv hais tias Vajtswv yuav foom koob hmoov rau ob peb txhiab tiam li. Mas peb yuav los mus kawm thiab mloog li no xwb, peb yuav los thov Vajtswv pab rau peb, peb los mus.